Hello, hingkai kuno kamrobo kurui koyekdin wngoi tongkha emon bago kisa seloi tongkha amo hangrai rok ni bui shooting khainai buri rok bo kebo jora riwi mai angoi tongbaikha teiba angwa haino klai tongkha ta kai rang rok bo manthai kwbangma tongbono abo rok bo mai ang tongkha kai belai no mane crisis chung tongkha tension bayar song rok de rang poisa rok tongbayo kubang ko borong no ani simi kuri ko bike sumani machine do sutor leng tui iko no rok bike sunani go ni samung rok khanya ni gai ko motor se su photo ngana nai ni ko la nai bobo guru bike sumani ta ba amo ka bini salema bazar ni abo Simala bisa bike shoot lang nang projekta bike kita soga do yang bike soga naik mana speed tong motor bong borok hinggai kuno na kuno khlayo tini borok hingkai kaijak hingkai tamo gari rok altu rok pailainai loan rok finance rok paioi suimai hingkai talangjago bike rok suimai hingkai talangjago bong borok khai ha kolok rang poisa khatinani borungo borok kisani simino kubang khlainani omosi bong ni wansumu hingkai chini wansumu khai tamo kisano no kisa bari manjora no bike subai baina rang no kisa sungnu khanggen subai nan bike painani gari dami painani lundok khajakai lundok simi ango nog rogo walayo lundok simi ango finance rok hormai hangkai age ko an bike suri tongo ang no phono goi tong nai nog nai tong di borok bike income khai borok kaisa bike salima bazar bike suman joto si matra 60 taka khainau kubangma borok phai kubangma borok gari rok ngai 200 taka rok sugunau nog nai tong red song se salama bazar ngota singinala ita singinala oi tonani singinala oi to poreta singinala oi to porena address singinala oi pore kaisa bike sumani dam 60 টাকা nani ekta bike dua 60 টাকা আর গাড়ি এটা 200 250 লেকে এমনি দুয়া এটা ও ফর্ম আই দিয়া আর কি ও ফর্ম দিয়া লা 250 আর কি ও ফেনা দি ওইটা ও পুলিশ আলাদা নানি আমি বাইক শিখবো পুলিশ রব খাইমানো তাই ফর্ম বাইসুনান হিংগাই ফর্ম হনো ফেনা নখমানি আউ বাই হিংগাই এসা দাম দं তা গাড়ি ro 250 300 mahai rokka an bike tu tunggu aba hasal sanga nango o pai dino bisingo te jora rokuri abon bagasi Minggu balik hampa pakai rekon hacara mau masuk dalam hal lagi kalau dino ras hacara non potare no busupai mano dino ro sinala salma bata gana ono no busupai mano dino ro sinala salma bata gana ono sinala rontago bukan itu bukan besar yang turut umum kali ngota Borok mana buri pola pikir tinggal ni yang kita hal-hal itu sama kita jangan orang bukan itu namanya itu bukan lagi orang mungkin orang semua nak ada tinggal orang itu semua je salama sinala maharani ini mendi ni bisingo budi phara phano jaha phano ro phai supai man red com bisingo no supai man ta salama wata kaisa tongo tong phano bo su resaring ya ekdom sluta bisingi moila ro kang ka gya je binoro ke pressure mane ju tongota bisingi moila ro kam kan kago am haita sui tong
gari layo yang sare na jotono subai kya kon kata terus kan kam belai no beta kono kari goya kono jotono kelai hobai ko jangan lupa beka sampai seluruh gari dok dorza dok su nggak baik ya jotono poriskar neutral baik kamu no thang sini ta baik song 10 rang kuri phano borong no no 1 বছর 2 বছর পরে বা 3 বছর পরে কে নাই পারি বড় দালান পাকাছি তাঙ্গই খিকা দালান পাকা তাঙ্গই পাইকা বড় অনেক সহ্য ধৈর্য তো তিন বড় খাই সহ্য ধৈর্য গ্রিন বাগই চুঙ্গা নাং ময়া চিন থানি বড় আং কুবাং কুবাং ন ফায়ু চিনি ya ফাবো কুবাং মা রাং ন ফায়ু হাইবানো চুং তনি না দংয়া চিনি মানে চিনি বখরক মানে সামুং খায়া তাম খাইনানি আও রাং ন তুইयै আমহাই ওয়ান চুংমান দক খাইয়া বুইদিরি নাই ক্রি ওয়ান সাবুল লংনি Tiprasa rong naidi kubang kuk no borok genang engjang mang hinggai para kuna rong ni hinggai jemon para kuna kuni rong ni hinggai borokai saimia bahai kai rang no tesa bari rinani omorok mane bokoro kun phana aider kuri man khai hinggai tam khainai rang la kaisa 2 lakh rok phana mang kha hinggai bike paikinai ba gari phana paikinai bo kosom ko phana gari painai paimai ya golo hinggai finance rogo suai maya rong thanga hinggai gari rong hei talang thaji tu hingga nin rang bo mangana hingga gari bo mangana hai diba wansarok jibono ra khoksano phano borok nosto khaina naiya borok gari pai hingga gari no pura subai nai kosto mosoka borok sikango or sunani nhuka hingga se mane mana nhuka hingga se borok omahai mani no pai nai ba finance pai nai jim borok pus pai nai pai kinai pai ulokai theki tok nai bike talang jago gari talang jago are sikang brand kisa Bereno kisa kaham kawan sukdi. Jini oro waisa ono rok to khana kana shanti bazaro Tiprasa 10 ngu mani. Sanamu jempan masaka tam mani Tiprasa rok te shanti bazar cha chali ain chau. Obo to kaisa bazar motamuti kotor joto area ni nini Panbua hindi Katalutuma hindi Abanga hindi Moharani hindi joto no o bazar thangku bangma borok thangu garo joto no mathangu bike mechanic tongo gari mechanic tongo joto no tongo engka kai একদিন মানে গন্ডগোল মান ya golo hinggai ke thanglia tonglaikha baksani bike problem gu bike nosto gu bor thanaba gana un mathang nei blai sandi bazar tongo garon mathang jau thangte ko tawka hain hayung thaga haipon bazar ko rok jibon phan baiya jongoron tesa kam nangu kubui kok sara thanga hinggai buri phang bulai yafang te khlayu chung osu mani karak ngoi maya ko chung karak nan thanga hinggai chung samung rungna nangnai jini wan chungman no chung chance khlaina nangnai samung gari mechanic bike mechanic ni no dukan ni manui padok joto kisu ni oro gari nong ni manui no accessories bike ni accessories manui joto kisu man thongnani joto kisu manui ni truck tani hoite ni machine jogot ni manui je parao nangmani o manui rok o mahai parao phano mahai dukan tonga hangai sini dukan choliu abahiro kurui sunungja kurui kam sunungja kurui abon bagano borok hai kam sunungja chung abon bagano chung borok no kam nango buri phang bulai yapang klai huma hayabo sanamu je phano chung bo chini Tiprasa ni area bo mane develop nainen mujungu unnoti nainen mujungu omahiro tongjano mujungu omahiro khaineke kuch kurui adero kesa khaiya jasu mane iko tor thanga hinggai kijasu pora gana hinggai o borok te kamsi kheliye MA pass BA pass hinggai bo bor thangnai bo thangnai basen Bengaluru se aro mo khasi paili aro kam khaine nya parao tonga kam khaine lachiu ani porani mane belu te tonglak ati wansugoi mane parao te kam khaya am tui haita wansugoi tong hanggai te para te develop unglak Tiprasa mane develop unglak chung ang jotono o wansungman no chung chance ma khlailai nai tala chidi samung khaina tala chidi jesapon khaidi pora to tongna nangu joto borok no pora tongnani nangu pora kurui amahini kogya tu pora joto borok tongna nangu haipano asuk BA MA poriwoi rang lake lak line poriwoi lake lak rang kibiwoi poriwoi kunu maya hingge tam lap tongnu abono sawo asu rang subaina nangya jate mana nuhuka hinggai subaidi mana nuhuya hinggai ta subaidi rang subai poriwoi kun phan maya hinggai ani joti hinga bo magana jago magana rang magana MA BA pass poriwoi chakri me poto khlai tong chakri mana to duri thak nokosi dasi kam khaya
nogo klai to ha photo photo phun mang thongoi to ha photo photo buri simi hamjaka sakai jol jagon bayab song doro kubui kok real kok jate je choli tongmani tibrabo nogo klai kha buang buha sagri kha buang buha upor mang chai tongkha buang buha salsa thui tha ka bo bhai ka chanai apor ka kama khainai kaija khangkai samung musma khainai te yogya pusa buting nai apor ka bihi ka koi kalang thanai chari meya khani meya hingkai abo chini saga wansuk ma tongna nango buri rokbo je busai chari mano o busai basi ka hangkai tongna nai chari malia busa butui no pori malia hingkai bihi ka koi kalang thanai te alka jalabai phano thangoi tongoi nai sikla phan tongnai apur nung tep joli nai tan bagang apur bul khlaima klai khai nai apur bagan bayap song tala sidi samung surungdi samung important bike mechanic gari mechanic tractor samnani power tiller samnani je kuno samung dorja chalungnani gari chalung dunia class ta tongdei mestri hoite dunia joto samung tom samung borong muni si nang delhi no nang tong mai samung no surungdi bike mechanic rok abo nangira tongba amo sara jibon nangoi thangu gari mechanic rok naira to tongba sara jibon nangoi thangu sara jibon nangoi thanai samung surungdi mahai hingkai te thasa kok sawano tabung ni chrai rok kisa naithok ga nayok naiki ungdi nayok naiki bo ungoi mangkhai ungdi successful khaimani successful ungna jat khai khaidi odek mordek jat samung ta khaidi babsong full ka khaidi jasa samung bo bukha khulogoi khaidi tala chidi kemno tala chidi ang bazar manui khunui phalani mukunu phalan tamla sina to an bhok tongo ha ei bo phaika phona phaika ang lachu tabule nei jibono tala chidi proudful kasi tongdi tamne nung ang phalkasi mojar bulenu ang si style kai tongna nango je phalnai je am hasi baisa tala chidi kono lasina kuriu dunia nung kono mane illegal kam khaya nung legal kam khai tong ha ke kono lasina kuri kono kirina kuri thakable bukha khulogoi samung khlai ji bicha sapana sai tong thu ei nung abo successful ungla o samuro khlayo hini bui ko ma sanai kubang ma borok kebeng nai param chai borok rongni ni dol ni bising no kebeng nai ei din ba 100 200 mechanic kam rok khai ban je kono ekta ni just samung phano khai poila wo successful mane success ma yangoi tong jefro nung success manai thango rang pusa khai thango nung budi manai thango apur gai o borok no sanai ba phona nung le rang khawai thanga tabule nono ke pailia e apurusi nung phunmanai ang jibono so kosto khai phike taw se ano ati sawai ni ga bayap song te bisi kok sana thanglia hamba jotono no next video te se malapine